inyigisho fatiro mu mugwi umukenyezi w'ubwenge ahanini zifatiye groupe umukenyezi w'ubwenge tudabord yavutse muri 2020 tukovuga birebire. Groupe umukenyezi w'ubwenge irimwe abakenyezi uyu munsi 372. Nateguye presentation mu Kirundi ko je ndakunda kubahiriza amategeko kandi nivyo bari batumenyesheje. Groupe umukenyezi w'ubwenge ishingiye ku nyifato z'umukenyezi zimutumbereza kukubaka urugo rwiza, urugo rushingiye ku ndero ndundi no ku ndero rukristo. Groupe umukenyezi w'ubwenge ihurikiyemo abakenyezi bava mu mihingo itandukanye, amadini yosofu Islam. Abayisilamu bari ngaha mutubabarire, hari impamvu tutabashira muri champ d'action y'ivyo dukora. Tubandanye inyigisho fatiro rero, tugomba kumva yuko amahoro numushinge w'iterambere. Iyo mu rugo atamahoro ahari, ntushobora kwibaza yuko igihugu cogira handuma. Tukiri ngaho ngoma ndababwira ka demonstration gatoya, n'umuntu yagiye gusaba ijambo mu biro kanaka, ashikiriye umusekreteri murazi ko ari bo bakira, amwakira nabi cyane. Aribaza none uyu muntu kwanyakiriye nabi byagenze gute? Aha ngoma mutahura igituma ishingiro nyamukuru rya development ari urugo. Wa musekreteri ati je umudirecteur wanje yamfashe nabi nico bituma mubona ndi muri eta imezuko. Ati je wa directeur ndamuzi reka ndamubaza ati allo monsieur le directeur, bambariye yuko wawe vyagoranye umusekreteri wamerewe nabi kubera wewe vyagenze gute? Ati womenye ukuntu Deje yafashe. Ati Deje ndamuzi. Acha telefona Deje ati Deje mpuye n'umusekreteri wawe ambariye ko ibintu bitameze neza vyagenze gute? Ati womenya uyu mugore yangiriye. Mwumvise la source, abantu batanu bose bagize ikibazo, nta numwe ariko arabarantable mugabo vyavuye kurinde ku mukenyezi. Rero umukenyezi ni isoko y'iterambere. Mu gihe umukenyezi yitawe akamenya icari, byose birakurikira. Umukenyezi w'ubwenge canke umukenyezi wari we wese kubera turi kumwe n'abatari muri iyo groupe, asabwa kuronderera urugo. Babitwigishije gukura amaboko mu mpuzu tukarondera. Aha naho ikintu kimotive nkunda kwigisha ndaja gushikira cyane ukuntu abakenyezi tutiyemera. Babitwigishije abakenyezi ntitwiyemera, tuguma twumva umenga ntidushoboye. Nagwanda bamenyeshe ko atamutahe uba muto, nta mutahe uba muto. Nimuhaguruke mukore, umwese yumve ko gira ini contribution mu muryango. Mureka kubikora uno munsi, ariko umunsi bizoshika umugabo wari wize akaba takihari, ashobora gufungwa, ukuboko yahora gukoresha gushobora kuvunika, ukugura aho gukoresha gushobora kwanka, umwana azorira rimwe uzoca wiga gukora. None kubera kimwe mwerekana ko mushoboye gukora batakihari kandi bahari mwari kubibereka. Ico kirerekana ko twese nous sommes capables, nous tous. Tuvugana ukuri, mumbarira umuntu yoshika danze ni situation ari ambezwe, tellement ambezwe ategeza kuyikuramo. Nabaye akarorero, uraryamye urayodasinzire kubera umwana yarayinzara, kubera uhora guha ratio sihari byamugoye. Bukeye wokora iki? Aho umwese arishura. Vyiyumvire kuko bishobora kugushikira, bishobora kunshikira. Bukeye wokora iki? Bisigura ko turashoboye, ahubwo inkomezi zacu zibiswe kure cyane, niho tugwa kubafasha muzikwege izo barriere twebwe twiremera ubwacu zitahari tuziremere. Tubandanye ngarukere kuco Sandrine yasavye cuko tudahora, kubera twabuze ivyo tuvuga ariko duhora kubera umwambaro w'amahoro utubera kuruta umwambaro w'intambara. Hariho umukenyezi yitwa Vashiti, niwe ngomba gutanga kwa karorero. Vashiti yabonye ko umwambaro w'intambara yo mubera, intambara iciheriwe iherera iwe nyene. Nukuvuga ibaze umugabo yagomba kumwerekana ko afise umukenyezi mwiza wa karanga, ariko birashoboka ko n'umugabo yarafise amakosa, guko birashoboka bavuga ko yari yaborewe, yari yanyoye inzoga nyinshi araborewe. Kumbure Vashiti yarafise des raisons zituma adashobora kumwitaba, ariko kubera atagize ubwenge amenye ko atari gihe cyo kuvuga, byamugira ingaruka mbi, asohoka urugo. Esther naho yashikirwa yashikiwe kubera gusamara kwande
Pavashiti ntiyamenye ko bikenerwa ko rimwe rimwe uhora niyo yari kuza atekanya akavuga ati umugabo wanje yaborewe muga akavuga ati muri uwo mwanya si umwanya wo kuvuga ko yaborewe ngo ndamushinyaguritse ahubwo reka ntekane numvirize ico ampamagariye mugabo yaciye aja ku majambo aravuga abakenyezi rero tubura ivyo dukora buga tukaronka ivyo tuvuga nta kuntu umuntu yorate mbega mvugira he mvuga iki ni gihe cyo kuvuga cyangwa ni gihe cyo guhora erega umugabo ntashaka kugusuzugura ngo nuko yavuze ngo ugahora hari abo mpora nigisha bagacavuga ngo iyo duhoze ngo abagabo bacabona umenga turabakengereye ayobora guhora yobora guhora hakwa guhora kuvuga ibitari byo dutekereze duhore mu gihe bikenewe igituma navuze nti ikigwa canje kiragumye bahava bavuga ati none bari kubatwigisha yuko tukumenya ko dushoboye none bagarukane kutubwira ngo duhore oya nico gituma navuze nti ikigwa kiragoye mu gihe ugifatiye hagati mugabo gitanguriye hejuru kumva imvo n'ivani gusaba yuko rimwe rimwe uhora ucubitahura mugo no munsi waje ngahatahure ko hariho situation zimusaba guhora hariho akayimaje nakoze hari akayimaje nakoze nuko abagize projection batagashizeko urabona uyu mugabo yifutse igitambara mu maso si ukuvuga yuko yarasanzwe acifutse mugabo yameze nk'umuntu acifutse kugira ngo ivyo yabonye ntibimusamaze kandi yabibonye tuvuga yuko ufashe umugabo en flagrante umva wabibonye mugabo umukenyezi w'ubwenge cyangwa umukenyezi afise ubwenge nyene wari we wese ashaka kubifata ngo utabibonye pour avancer chercher l'auteur opporter de dialogue kavuga ati naho ndabibonye ndabitware gute wabibonye ariko ushize kwigitambara wifashe nk'utabibonye nakakayimaje ndagakunda cyane si kubera ivyo bintu atabibonye ariko yabibonye mugabo rien vu yifashe nk'ukumenga nta nakimwe yabonye rien entendre urarosa umuntu aguha amakuru y'ukuri ati burya jewe nabibonye namubonye ariko kugira ngo ntakwatse kugira ngo ubifate wowe bize kugufasha uje gushika handi rien dit bien entendu mais rien dit uyu muntu naho mubona amatwi yiwe azibiye yumvise ariko yagize iki conclusion rien vu rien entendu rien dit urumva urabibona ukavyumva mugabo rien dit ugashira umuntu ugashira agafukamunwa ku munwa kandi wari ufise ibyo uvuga kubera wabonye ko muri uwo mwanya atari gihe ciza cyo kuvuga